para iti panang selebro tayo ti daytoy nasan dito ang misa ket danggayan tayo managyaman ni Lita Letran ken Feby ti panag-birthday da ken ti familia the Mr. and Mrs. Salvador Hamon. Nastamot ni karkararagan tayo ti amin nga kararwa nang nangruna ti kararwa ni Magdalena Servania. Tumakder tayo. Intayon pasambahin ti Apo, saragwen tay ti kankanta tayo, isagot tay ti puspuso kararwa ken isip tayo, tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. La la la, la la la, la la la, la la la, la la la. Isagot tayo puspuso kararwa ken isip tayo, tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. Hintayon pasangbayen ti Apo, sarabwen tay ti kankanta tayo, isagot tay ayat tayo kakabsat ken padatao, tapno may kari kayo nagdayaw ti Apo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at akuma kada kayo. Kakabsat agtalag tayo ti Dios ti grasya ken tulong na. Agasan na dagiti saksakit tayo, dalusan na tayo iti kinarugit tayo. Nangruna iti rugit ti basol. No agtalag tayo ken kuana si sasagana nga mangipaay daytoy agrasya kada tayo. Agdaydayaw tayo nga rod iti panunot na ken puso tayo. Netapno maikari tayo makirano iti daytoy na santo na panagdaydayaw. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managaya. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesara, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko unay, iso ngagpagpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dakuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Mangasika, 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 Apo. Mangasika, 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 Kristo ka
siyan na pakawanin na ka, di mo ipalubos. Akin ka may sinaan, mga asika, mga asika, mga asika ako. Mga asika, mga asika, mga asika ako. Mga asika ako. Gloria iti Dios, iti kangawan, ket ditoy dagakapya, kadang iti tatawan na imbat ipanan, naknakemdan, ibunan nagdaka, itanong daka pagubad daka daydaya, pendaka agyaman kam ken ka, gapu iti na indaklan agayag mo. Gloria iti Dios, iti kangawan, at o Diyos na ilangitan namin. Diyos Ama, naman nakabalinangin, ket sika umia Jesu Kristo, bugtong na anak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika Maria, kadang iti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Sika mangikan, kadang iti basbasul ti lubong, awaten kadaytoy araraw mi. Sika si tutugaw, iti makannawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangawan. Yang tangay siksika, o Apo, Jesu Kristo, tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios, Ama. Amen.
Kumararag tayo. O Diyos, ragsakem ti agtaeng iti kararwa dagiti napudnoken ka. Tulungan na kam ko mga rod nga agbyag iti kasta a kinasingpet, tapno kan kanayon laeng nga agtaeng ka iti uneg ti puso mi. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw ti libro ti Levitico. Inted ti Apo kada Moses ken Aaron dagitoy nga alagaden. No addagadil ti maysa a tao wenno liteg busali wenno limteg iti kudil na amabalin nga agtennag a makaakar a sakit ti kudil masapol a may datag iti padi nga agtaod ti kapuunan ni Aaron. Impakaammo ti padi a narugit ti tao iti imatang ti linteg tadda makaakar a sakit ti kudel iti ulo na. Masapul ngagkawes iti pigis-pigis ti tao nga daan ti makaakar a sakit ti kudil. Di na sagaysayan ti bukna, abungan na ti akimbaba a paset ti rupa na sa naipukkaw. Narugitak, narugitak, may bilangak a narugit ang agingga iti umimbag ti sakit ti kudil. Masapul nga agyan ti ruwar ti kampo iti adayo kadagiti tattao. Ti sao ti Apo. Sika ti pagkamangak iti riribok sa lakniban na. Nagasat ti tao a napakawan dagiti basol na ket napunas dagiti salungasing na. Nagasat ti tao nga awan ti pabasol ti Apo ken kuana ket awan kinasikap a masarakan iti puso na. Ipudno ken ka dagiti dagiti basol ko jak inlimed dagiti dabsing ko. Kinunak ipudnok ti Apo dagiti basbasol ko ket pinakawan na dagiti amin a salungasing ko. Da kayo analinteg at tao agrag-o kayo iti Apo, wen agragsak kayo gapo ti impaay na, agrew kayo ti ragsak, da kayo amin nga agtulnog ken kuana. Ti may basa na adaw iti umuna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. No adam anyaman nga aramiden nyo, mangan man wenno uminom kayo, aramiden nyo apakaidayawan ti Diyos. Di kay agaramid iti anyaman a pagkaigapuan nga agbasol dagiti Hudyo wenno Hentil wenno ti Iglesia ti Diyos. No siyakla a maysa, ikagumaak a pagustuhan ti amin na tao, iti anyaman nga aramidek, saan na pagsayaatak ti pagpanunutek, saan na ti no diket ti pagimbagan ti amin, tapno maisalakan da. Tuladen nak nga rod, akas iti panagtulad ko ken Kristo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo, Diyos. Sa pulimpay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket aming tumaitetuken ka, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamitin ka. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria, tumipay ken ka, o Adda agkukutel anapan ken ni Jesus. Nagparintumen ket nagpakpakaasi ken kuana.
no kayat mo mapaimbag na kinunana. Naasyan ni Jesus ket sinagid na ti agkukutel, kayat ko kinunana umimbag kan. Dagos ana ikat ti kukutel ti lalaki ket imimbagen. Sakbay a pinapanaw ni Jesus binilin na itinainget. Denggem, awan pangibagbagaam iti daytoy. In kaagparang itipadi tapno kitain na ka. Kalpasan na kas imbilin ni Moises, mangipaay ka iti daton. Apam maniknik mo kadagiti tattao nga imimbagkan. Ngem idi nakapanawan ti lalaki, impadpadamag na kitdi tinapasamak ken kuana. Isot gapuna asaanin ang makastrek as silalatak ni Jesus iti uray, uray anya nga ili. Nagyanket di kadagiti diso nga awan matagtagi tao. Uray no kasta dinanon dagiti tattao ang naggapo kadagiti naduma-duma a lugar. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken ka, Kristo. Good morning. Welcome kadagiti bisita tayo naggapuda pa jay Rizal. Idirabi taga Apayaw. Nagdrive dati 12 hours may dana kimisa nagawid datatayin datamot naggapuda jay. Diya kamuno sa dinno nga party ti basta idtada yon. Welcome kada kayo amin apo. Idi college kami at dari jay ng seminar kada kami ng 30 seminar jay San Pablo Seminary. Ti pasit di seminar kasla kumada di self appreciation. Ta haam mo nga ma-appreciate ti lubong no haam mo ma-appreciate di bagim. Kada pasit na di nga imbagana kadagiti amin nga pasit ti bagim inya ti kagurguram inya ti hammo kayat. Nala ko makanya tayo inya ti amin nga pasit ti bagim anya ti hammo nga kayat. Kaya di may nga kadwami kunana, daytoy dapan ko kunana, daytoy sakak kunana, taapaya. No ag-basketball kami ngamin, no ikatan ni sa sapatos na agtataray ka maamin, ta talaga nga umatibuor, ti uray lang nga, no ediso na ijay labi di sapatos na likliklikam, ta uray kal ag-collapse, no mabising ka agkiraos di dyan mo, ta nagangot, ti saka na dyan mo mo, napaingan nga maag-agasan. Kasi ak idi daytoy ngipon ko, taapaya sungay, nakakastan no matibag ti basketball maabutan dito ko tatta na ikat ka nga rud iso nga bungila kon iso nga gurgurak idi kalakas di inya ti pasit nga hammo nga kayat labalbalyan tayo mat ada akan nyayo mat no daduma ka ada dagitay mangayat ti nagposkol akiday ada mo mangayat ti ada dagitay gagaraan da nga paruton tuno ko awang kiday dan gajay ada mo dagitay nakayat ti agong siya ko uyawon dati agong ko ta suriyab ka no kunak met at atidog ti biag ko ta nagbisikleta ado nga angin ti sumrek iso nga dakdakkel ti oxygen ko iso nga kaya guy uyaw ta diyo ammo tataanya mo ti karugitan a pasit paset ti bagi kanyayo anya mo ti karugitan a paset ti bagi Nadaag ko na, siyempre karat adimat. Siya nga nangurona no tissue lang, da kami akad danom kanyami jay. No hanga bislak, da ka taltalon danom. Kano daduma no tissue lang, jak mapnak. Wet tissue so mabalin. Anya ti karugitan ko nada, ngiwat no daduma apaya full of bacteria. No daduma, dagiti dang anglit na nga padpadak. Naisik hamo ingato-ngato tamo pay baka kakuyam dadta. Kaya pampanunutek met. Siguro ti karugitan nga mapaset ti bagi ko no daduma ka hampay nga ng dila nga di pa nagsasaom haan. Ti karugitan nga paset ti tao utek. Apaya, daytoy utek tayo ti bang pagbalin nga narugit ti lubong. Ti utek tayo ti mang pagbalin nga dakes ti lubong. Ti utek tayo ti mang pagbalin nga narugit ti lubong, dakes ti lubong, mamadi ti lubong. Kakunana nga, di mo pinarsuan na ti lubong, kay maikapito nga aldaw ka na ginana, rest day ni Apo Diyos, haan? E di rest day ko na nakinita na, ti pinarsuan na, it is good. Napintas, nasaya at ti pinarsuan na, therefore awan ti madi ditoy, tinang pagbalin nga madi, daytoy utek tayo. Nya, hello? Katurog guys, amot tayo. Hello? Ngano dadto maiso mang pagbalin nga madi, apaya, iso ti mang iseset,
nga maditilubong tayo, ang ibanghelyo tayo, ay umuna nga maibasa. Anya ti kultura da, ngamin agtetent dagiti tattao, idi inruaran ni Apo Diyos ida di Ehipto, napandan ijay inya naganan, disyerto, no dagsakit kadakwada, anya ti aramidan da, agyan ijay kampo, nagigyan da ngamin ti kampo, dakkel nga kampo, pumanaw da, kampo ti pagyanan da, papanawon da, kas pangarin, adalitag na, bosali, adago awis nga gayam ko kunana, father kahit mo agtrabaho inya nanginaswil daw mano 3,000 per hour inya obra agsultop tilitag. Anya mo day nga joke mo meten na ganung aramin. Diya mo ano kaya iyo mo ingkay taon. Kadi jay no dalitag na amin nga sakit nga makaakar, litag, kukutel, parwaran da kay kampo awang nga rod agas idihan. Tamakaalis papanawon da. Nang runa mo day talitag mo, sutil tilitag di mo agdubli-dubli no daduma. No nagado nga pagtubuan mo day tangalitag idtapay la kilikilim. Uno silang mo kasano di panagnam mo litag ta silang mo kasano nga runo kilikilim. Kakanya da amin nga makaalis mapapanaw ije kampo. Anya ti aramiden da agigyan siyempre awan da je kampo apan da je rukrukib kweba. Into no umasidag da nga umay da dumawat ti makan nakaabungot ditoy adayuda pay laeng kuna naka unclean ayam unclean narugitak ipukkaw da ta 50 meters no umasidag ka ijay narugit automatic nga maakaharang ka kas jay ti pamati da iso nga idi inagasan ni Apo Jesus daytoy agkukutel haanen nga makastrek ijay baryo ta apaya inasigan na nga ron. Kakanya da 50 meters hangka mabalin nga umasidag. Taapaya kayat nga sa uning kagpakita ti padi no narugit ka, makaakar ka, narugit. Kunana, kasjay kanyada. Ngam taktan taawam mo ti ay adama agas aminan adda pay garod narugit. Adda origya da TV na ke mabalintay nga kalanganan basta agtumtumaraan. Dagiti agkukutel dagiti leprosi ka adda dagiti leper ka adda meten agas na. Talitag ka, mabali mo mateng nga pasultupan ti ang nguyog, pok! Kunan ka makaginawa ka no rumwardya matana, adama kaya nga itapal mo ta kunutin na. Mga makaalisan, ngam no daduma, timang pagbalin kamin kanya tayo, iji kultura, nga nadano ni Apo Jesus, kasjay, narugit ka, no makilagan ka, kadakwada. Tatamag kanya tayo, ado dagiti biases tayo, nga inset di panunot tayo, nga madi kanya tayo, nga mayat ti daduma. Makanlaengan ita parte ti Pampanga, Pangasinan, di mat nagimas daytay buro da. Iyag mo ti Ilocano ka, naghangot ko na tayo. Di mat? Hello? Datayo mo ditoy adda kam St. Benedict Institute naglalaok ti agbasad jay ada taga Mindanao, Pangasinan, Manila, Ilocano, tagadta nga to. No dakam nga Ilocano ti agparti ti kalding ikabil mi daytay primera papait. Lo. Tapno dakam la agsida ta dagiti Tagalog. Aya tai ko nada. Di man kasjay. According to Ilocano iso imas na. Kanyada nadugyot di mat naisuda mangan tiburo siyempre kaslakan niya tayo hanga narwam mindset nga rod dayay haan nagkakaawatan tayo haan ita ada uncle ko na ikamang ta Cervantes ita sa party mountain provinces ita mountain province kanya tayo no DJ karne ke medyo natay ko madibaka ke medyo adda angot nan. No daduma datay nga Ilocano, ikali tayo, apaya, baka agsakit ti tiyan tayo. Ay apo mapangkad ta. Ibilag da di karne, talong aldaw, apay di yung mula si daanan, awan nanam na no presko kanya. Datayo ti kayat tayo presko niya. Isuda, ibilag da, apaya, orayom nga maigus. Na imas no dati medyo adda. Hangkay pinakakita ti kasjay? Kakanya dati mindset da na imimas datayo haan sino usto nga rod usto da haan usto tayo mat mindset nga rod kanya tayo daytoy tili panunot tayo timang pagbalin ti lubong adakes what's wrong no nalumag ka datay nga Pilipino nakaar-arte tayo
Napangka nakipunsyon, nagsasaro no ti nagkasar, nagdakkel ti bilbil kon. Kadi ang kamangmangan. Damdamok ti mapan ijay Canada. Nga po na pangkam di store. Diyos ko, dagi underwear nga lako, dakas takadakkel. Dagi jay bra, aman. Kaya na kay nga nag-abroad, amuyo mataan. Dagi ti Samoan, dagi ti kabsat tayo ti Fiji sa Samoa. The bigger you are, the beautiful you are. The more beautiful you are. Kanyada, no, kas ano ka nga kadakkel nga adigi, iso ti beauty kanyada. Datayumat, apo, agre-reduce tay ka, no. Diyak nga manganan, apaya. Diyak nga nag-rise, ti talo nga aldaw, among ti epekto na, anya nga rod, agsasauak nga may maysan, maululaw ako. Gunggunam. Kanyada, ti kadakkel mo, iso ti beauty. At dadagiti kultura, nga the bigger your eyes, beauty kanya daan. At damo di ba ba? Damo no kas ano kadakkel yung lips mo. Isumat ti beauty kanya da. Datay lang nga Pilipino ti nakaarte. Naglumagak. Nagdakkel ti matag ipababatik ko. Suryag ti agong ko. Ibatagos ko. Ba't ti ubat ko? Ibadbadakkel ko. Pilipino lang ti kaartyan. I-mindset tayo nga kaslamadi. Kitaan nyo. Kadagita po raw. Kakaasid ang agpapainit uray dalang masansan banta tuladen da datoy kodil tayawaan. Datayumot nagngisitak bigbigat na kapayong. Ngiyala kati Pilipino. Kadi man kasi kanya tayo isuda tultuladen data beauty kanya dati brown. Datayumot apo. At dapat gayam ko nga agar aramid ti dati sabon nga di asi papaya. Nagidaton apo sabon mo kunak kita Diyos ko asi. May sabon ko rupak sa agbisikleta di pay naura man. At da inikak ko na, bagi mo usarem kunak yes, una naman. Ay piman nagsabon diya mo larupat sinabunan na nalipatan na medyo tenged ken si ko na kas lalabang nga magmag na. Anya gonggonam ko na mat. Kasi ako mabuti nga ka doon, nagbisikleta ka, tennis ka, saka nagsabon di ka, mauram taro pa mo. Datay mo lang na arting ibaga tayo nga, black is bad. Haan mindset day ta. Di panunot tayo tinang pagbalin, nga madino daduma. Datay di panunot tayo tinang pagbalin nga narugit ti lubong. Isungarod nga day ti leper, inya ti kunana. Inya naganan kunana daytoy kukutel nga napankin ni Apo Jesus nagmayat dayay dialog da nagpigsa nagunag ti pamati di kukutel inyo ti kunana Apo if you want make me clean no kaya mo paimbagan medyo nakukwa medyo na general dayay Ilocano ta paimbagan ngam iti English kunana dalo sa madalosanak ta narugit garod kanyada nya iso nga kunana di kukutel no mapantigi gimong una daliteg na unclean hanang ibaga nga sick unclean kunana iso nga nagpintas di na dialog dakin ni Apo Jesus kunana no kayat mo mapaimbagnak haan na nga ibaga nga ay paimbaganak haan na nga ibaga nga kabaulam ka di nga paimbaganak haan nga di ti saludsod kanyana no di no kaya mo pabimbag kayat ko umimbagkan dahil ti dialog naunag ti pamati daytoy agkukutel ke panang dalos kuno daduma iso ti kunatayo kakabsat dagiti sakit tay tatan kabaulanan nga dalusan ti agas kabaulanan nga ti teknology tayo awanen ti kaarariyat uray leper iso nahaanen nga makaalis ta adda nga ruden usto nga agas ketat ti kungkunak ditoy tinang pagbalin namin gapo ti basol, tinang pagbalin kanya tayo nga narugit no daduma dayjay panunot. Haan nga dila, di dila ke bunga lati ko dayjay, bunga lati panunot dayjay. No daduma ko na tayo, at dadagiti tattao nga nagrugit ti panagpampanunot na. Nang nanggagyo dayjay nga sa balikasen. Hello? Makita yun dayjay? Nang nanggagyo dayjay bagbagadan nga nagrugit ti panagpampanunot na. No daduma dadtoy di jay. Awan iji object. Awan iji sabali nga tao no daduma dadtoy. Isugar di jay makan no daduma ibaga tayo nga narugit. Kanyada nadalos.
Tatan nakararte tayo pa'y gagatangan tayo amin nga danom. Kalaimbagadan ti lubungan nga nagrugit ti danom tayo. Haamot ta ti daga kadamo natural nga mang filter haan. Tataginatang amin adda nga di ubing kami. Adda mo danom kakaasi ka di taltalon nga mawaw ti uray lang nga with all the lingat kadabutag nga mangroroot matay ka da bisinan pog awan may lagi danom jiwaig. Wah, ikatan mi akin rabaw ko uminom kami ka si bibiyag kampay mo laang. Dagi tayo mo nakapapudot ti danom na nga nakagatas kay so na mo ti agkan cancer gunggunayo Iwan ko na tayo depende. Datayo tinang pagbalin ti lubong anarugit. Uray ti sitwasyon ti kabsat tayo. Datayo no daduma, datayo ti mga aramid ti lubong adakes. Nagkalugan ko madriken pa di ka apan dagay surok katikista ko. Nagkalugan daw. Sino narugit? Dagay nagkalugan nguno si ka. Lol, wadan nyo. Dayay. At dahil lugan ni father ko, wala ni kitaon nyo. Di utak tayo no daduma tinarugit. Kitaan nyo, sumangkot ta ka arubayo, inlugan dala ti motor di balasang dako. Maganak datan. Sino narugit ti utak na? No daduma, datayo tinang ikabil ti mindset na narugit ti lubong. Which is, pinarswa na ti lubong anapintas. Iso ngamin di jay, simrek ti basol kunana, iso dayan, judgmental, pride, kinasakit tinakam, mapan ngamin ijay puso ti tao, dadto'y panunot tayo amin dayta. Ngam nakapinpintas ti lubong, pinarswa na ti lubong, anapintas, nasaya at anyaman a kultura, puraw, black, brown, dakkel, nakutong, dakkel ti matana, ang litan ti mo dagiti daduma, damor nga dagiti daduma a kultura, damor nga daang lit da, beauty kanya da diya, apil da diya niya, isong hangka madanagan no, daang lit mo na apil ka. Hello? Kakas diya magkanya da di mat. Dagiti kakabsat tayo nga Indian nagadunga ron ti Ricardo di si dada di mat. Isong ano lumabas da no naglingad da talaga nga tayo nga Pilipino agin ko natin nam isuda iso nangina kanya da dayjay isong hangkay madanagan hangkay latang agrikreksonan ngam da tayo mga Pilipino gaming ka da nakaabay mo ka kung mindset tayo la dayjay isong ano daduma tinangikabil kanya tayo nga na maditilubong daytoy panunot tayo isugarod nga taraunam tinasaya at di panunot mo tapno makitam ti beauty ti lubong. Uray agtrabaho ka nga nasaya at uray no mayat di income mo no narugit daytoy nagyan itoy suffering to payla ti biyag mo. It's good na agbisbisiklit akmot idi ngam normal agbisiklit tata gapot agtintenis akmot agbasketballak ngam lumakaya mo tan agrakotok mo amin nga kararwak nagbasketballak on nagtintenis ak kayak ngam kurang kasla na berukak di bisikleta nga daytay nasiksik kildi saka naan andor kumapanak mapapanak dagitay luglugar nga idila ubingak nga nakapanak wow nagpintas ti lubong nagmayat ti agbisikleta di ngay pampanunutag idi ubingak nga ditay sursurog di agbisikleta no agpasalog ka napag mo wow kuno ti pampanunutag ka anya mo diti bisikleta kunnay budget mail dagiti kakadwa ko nagngingina no iso pay la problema dakas mananhan kati mo la enjoyment na kadi agpataray ka ti bisikletahan no daduma magamin ti pampanunuton tayo ka sagmamano design mat lang kanya tayo design mo nga bagday ta makarga na mat takayat mo ikargaan ngam di panunot mo nagbaling nga dakas wow Christian Dior di bagna peke day ja in order na di kwan day ta wagwagan di pala panunuton tayo ka nagsayaatan gam isumo lang nga design bag kano daddo magamin, alamat, pinagbalintay nga dakos, local lang amin daytoy bag ko. What's wrong? Isuman lang iso nga bag. Agisupot ko mula imbutido nga duwa no, napang kay nakiponsyon. Han?
Magpapadat agam mo tayo. Di pala nalpastikaan ka, isuputan na to. Uri ka no, kotsun no, kak isumun lang isung agisupot kay adwa, apay anya problema. Isung ano daduma, di panunot tayo, timang pagbalin, nadakis ti lubong, the same uray ti tao. Uray ti tao. No daduma, uray ikarkarigatan namat, nagbasol di kabsat mo, ikarkarigatan na ti agbalbaliw, sika, di panunot mo, a judgmental tinuldo ka mo, hammo kayat nga agbalbaliw. Which is iso na kayat nan. Apay nga inagasan ni Apo Jesus daytoy agkukutal. Apay nga dagiti kakadwa ni Apo Jesus kadagiti Samaritana, dagiti prostitute. Haan nga napatig naming kanya na jay sakit, jay basol jay tao, tinapatig kanya na isublina jay original image of creation nga it is good. Kayat nang isubli nga ti tao, ti lubong, idi pinarswa na good. Therefore, awan tinaparswa nga bad. Uray tupol ka. Good kalata. Isungarod nga di sakit mo no balbalin kayat ni Apo Jesus nga minhan na tayo nga pinarswa nga umay agrigrigat dito'y lubong. Isugarod nga isubli na di original image ti creation. Iso nga uray adda pagkapsutan ni kabsa mo. Uray adda pagbasulan na no mabalbalin ti kaya na arakupom ta isublim di oray di relationship. Pamilya, agasawa, aga ama, agi ina. No adda basit conflict na, haan nga bad ti conflict. Agsubli laka di jay relationship. Good latta. Kasi di malakan niya tayo, kalasyak ko ma. Apay masapol nga ipakita kita nga kanayon nga nakaisimak, bungi aklang arudan. It's good to be low. Dahil tayo masaktan kamat. It's good nga dahil tayo no daduma, mabanog kamat. It's good nga no daduma, matuukang kamat, mabainang kamat. Basta agsubli di relationship na napintas, nagsubli di katataom nga positive tilubong mo. Kano nagtalinaad ka di negatiban na padas mo, nahabak tayo na. Tati kayat niya po Diyos kanya tayo, no di pan nakaparswa tayo, good tay amin, bias laeng di panunot ngamin. No, Samarian tayo amin dayjay, including our sin. Uray di basol tayo isugarod nga dinadaol, di original image, ti creation nga napintas ti tao, at nataknang ti tao, dinadaol ti basol, ti kaya na mapukaw. Dalusan na tayo isang kunaka, I want you to be clean, kunana. Kayak ka madalusan, be clean, kunana pa'y. Madalusang ka, tapno di original image mo nga tao, agsubli na dalos, isugarod nga, the beauty of our Christian faith, nabunyaga, original sin, inikat ti bunyag, habang agdalyasat tayo dito nga biyag, agbasbasol tayo lata, adda konpesar, no nalagaan di basol mo, alaon tinasantuan a communion, perfect contrition, agbabawi, agsubli di original image of creation, napintas ti lubong. Iso nga tilubong, the world is beautiful. Napintas tilubong, datay laeng timang pagpagbalin adakes. Awan, perfect kumaa. Kala ko madakay nga asawa na. Nasaya at lata ay partner mo. No daduma datay lamang kita, timadi. Dagita katrabawan, nasaya at dagita. Adda kanya-kanyang saya at ti tao. Datay mo ilan no daduma timang pagpagbalin tilubong amadi. Iso nga nagdaduma ko nana, ti karurugitan dayay panunot. Di panagpam panunot. Kada tangtangsit mo, agat atap ka nga, lamangan na kanikabsa mo, magsiksecure ka. Agat atap ka nga pagchichismisan da ka, iso nga, mapapangkapay lagi trabahong bigbigat, naging narasaas da, siyak sa mo ti pagsarsaritaan da. Aguray kayo. Nagrugit a panunot. Dahil nga narugit a panunot. Uray ti basol. Rinugitan na ti biyag tayo. Ngam ti kayat niya po Jesus, isugarod adda sakramento, adda misa, adda konfesar, ta kaya na madalusan tayo nga rod iti basol. Tapno agsubli di original image of creation. Isungarod nga kunana, tapno makitam ti kinapintas ti lubong, feed your minds with good information, spiritual information. Napipintas nga damag,
No daduma no talaga nga ti isel-sel mo ta panuno mo kadagitay madi nga damag. Isuat agbalin nga biag mo. Dagiti kabalay ko Dios ko no daduma kita dengdenggek ida no daduma. Di ka pala agbuyat sermon kon amuyo ti dengdeng og luto da tulpo. Dagitay agasawa nga apan agdindin na rom, dagitay aga ama kada agiin na nga agiin nagom. Api nga dagita buy-buyahan nyo. Di kay pala dengag tinasayaat nga isungor ti imulmula man, kapilitan niya kas ti biyag mo. Ngam no ti i-feed mo di panunot mo ka kapya, naragsa, kankanta, na espiriton, isu ati rumor kanyam. Tas jeng nga ti maimulmula kanya tayo, iso nga kuna na isumot ati rumor, iso garot ti insel-sel mo, iso garot ti intabak mo ta panunot mo. Katat nakakabsat, dati pa nakaagas dati iti agkukutel, haan laeng nga pisikal. Kas di magkanya tayo, un adda sakit tayo, amin tayo, agsakit tayo. No adda di pan nakaagas ti na espirituan. No pagbalinan tayo ti lubong nga napintas ti lubong. Naragsak ti lubong. Na ginawa ti lubong. Ngam no pagbalinam a miserable ti lubong, adda ti panuno mo dayta. Nagado ti gagayem ko nga agsaksakit. Agkanser da pay, ngam di aurada ka nagragsak da. Bay apo no matayak ton alaanak ni Apo Diyos inya nga rod. Ngam masapul ang mga anak lata, agkatawa lata. Ti karon na meten ka, adalabi mo kulbasita, anya na ganan, til mo ko, kanser sa muten Apo, uya mang mga ano, jak rumrumwar. Inlan sa tay meten. No daddo maiso nga ron di panunot tinang dalakan niya tayo. Uray di basol. No daddo mati mangilan sakin ni kabsat tayo. Basol ay di panunot. Haan no nagbasol ti tao alaum lata ni kabsa mo apayan ni Apo Isus kas jeti kaya na. The world is beautiful. Nagpintas ti lubong. Datay laeng ti mang pagpagbalin nga madi. Nagmayat ti lubong. Ilak ko launa di gate man, ilak ko di balay ko, apaya manupadlak na, 18 apaya, agtatakaw da gamin. Bayaman tagtakaw da. As long as ika naragsakaan. Di kami no daduma, Allah, nakabukbutangan. Sino mang bukbutang no daduma? Dadtoy. Nga mabalim nga agragsak ka. No tinakaw da tamais mo, madua ka pongtil, bay amon abaka matay ti bisinan, ngam si kamat, may sala pinongtil da, kumatayak. Mindset, panunot. Dayala ang magkakapsat. One, ni Apo Isus kayat na aristoren, ni Apo Diyos kayat na aristoren, the original image of creation, na pintas ti lubong. Isugarod nga agasan na ti masakit, nangrunan ati basol. Iso nga datayo, no dayjay mo ti imula tayo, nadatalag tayo kini Apo Diyos, napintas ti lubong. Nasaya at day ti bagi tayo, na sagraduan day ti bagi tayo. No daddo mati mang pagpagbalin adakas di panunot tayo. Anya nga ti rumbang aramiden. Tuladon tayo ni Apo Isus, denggan tayo ni Apo Isus, pastrekam ni Apo Isus. Ti itambak mo ta panunot mo, itapusom, ti imulam kanya na nasayaat. Tano dakis ti imulam, dakis arumwar. No madiji imulam, madimat arumwar. Gamno nasayaat ti imulam, automatic na pintas mo ti rumwar. Yan tulak ni Apo Diyos amin ti imula mon hanga na Diyos ang biyag mon. Naginawa biyag mon. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuwa iti langit kandaga, ken kadagiti amin ang makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos. Naiyanak sa nanaparswa. Diyos akas matlaeng iti ama. Kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao. Ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit. Kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pan nakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kas tamet ana ilansa iti krus, gapo kada tayo.
Iti pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Kas palawagen dagiti nasantuan na surat. Bumayto manen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak met ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyakyak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay umararaw iti Dios nga Ama tayo, di matukod ti kinaimbag na, ket iso ti gubwayan ti amin na kinasayaat, adtoy tay ngarod nga anak na nga agkamang kenkwana kadagiti kasapulan tayo iti panagbiag tayo, umararaw tay ngarod ket kuna tayo, apo denggen na kamkadi. Agpaay ken Santo Papa, dagiti obispo, papadi ken amin na tumultulong iti simbahan, tababaen ti grasya ti bunyag, ken ti na isang sangayan a panakadutok da, agdanayon kuma ti kired da amang irbaragawag ti naimbaga dama. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti mangiturturong iti gobyerno tayo, tatimengenda kuma ti rumbeng akasapulan dagiti tao, saan ket dagiti buko da apaimbagan. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti adaan iti sagubanit ti bagi, ta ikamang dadagiti panagsagabada ken ni Apo Jesus, anang sagaba kenatay gapu kada tayo. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti simyasi ti pamati, tatignayan kumati Diyos idang agsublidan iti pamati anak abunyagan da. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti agngangabit ken patay, tatulungan kumati Diyos ida ang mangawat iti kinapudno, ti kasasaad ket makikaysadan to iti ama ti agnanayon na biag. Kumararag tayo. Agulimek tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adi mawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, apo denggen nakam kadi, ama agbalin kadi, dagiti iyebkas mi akararag nga instrumento ti asidegmegan ka, di mo kadrokuden ti kinasiasino mi babaen ti aramid mi, ngam aklunen na kam iti regtami nga agbabawi iti kinadakes mi, dawatin mi dagitoy gapu metlaeng ken Kristo nga apo mi. Idaton miken ka, bungat linglingit mi. Idaton miken ka, bungat panbanmog mi. Wen idaton miken ka, nalumong nga sagsagot mi. Tawan sa bali
amay daton mi, aken ka apo amay kari. Idaton miken ka, unoy mi, daton miken ka, arararaw mi, wen idaton miken ka, asasugmi, tawan sa bali, amay daton mi, aken ka apo amay kari. Idaton miken ka, pusumi, idaton miken ka, daytoy biag ni, wen idaton miken ka, amin amin mi, tawan sa bali, amay daton mi, aken ka apo amay kari. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po awaten na kumaragiti daton kadagita imam. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamay ta pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad apo tadalusan ken pabarwen na kami daytoy a sakripisyo ket agpaay ko maapakagunggunaan dagiti agtungpal iti pagayatam gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta ko ma'am. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadanas tagay tiyak. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigit rumbeng. Pudno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disto agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadagnanayon a Dios ta pinarsuam dagiti amin nga adda ket inornos mo ti panagsisinnukat dagiti panyempo inaramid mo ti tao amayasping italadawam ket intalek mo ken kuana dagiti amin a nakakaskas daaw agapuanam iti kasta kasunom iturayan na dagiti amin na pinarsuam ket daydayawen na ka kadagiti aramid mo ana indaklan gapo ken Kristo nga apo mi. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 iti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken natapuda, iti pagdaydayawan. Usana iti kakatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, Hosana iti kakatuan. Pudno unay apo abiig ka kinasanto ket sika ti gubuayan ti amin na kinasanto dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana
Alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tada ito iti bagik, iso maiyawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana halaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadayto iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kinin ka panagungar, inakamin salakan si kanan nubot sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kamken ka ta impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo gatag serbi kamken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kamkumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ada sa digangit, makaidayaw kumatiyagan mo, tumteng kumati pagarya, matumpal tinakem mo, nito'y nagakas sa langit, when dito'y nagakas sa langit. Idem kanakam ti aldaw nito'y ti kanen mi iti patinayong aldaw pakawanem dagiti kasbasulmi akas met pambangawan mi.
ibasul dagiti nakabasul kada kami. Di nakammet baybayan aw manugot iti sulhiso ket di sanakan nakam tidakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada siya ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat mabayan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ngiti basol mailisi kami. Ti amin ariribok, may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanamnamain mi. Kaniti yaay na Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. Takukuam tituray, ti panakabalingkin dayaw, ti agnanayon, na dito agsarday. O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak, ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, peace be with you, peace be with you. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, idem kada kam ti kapya, idem kad ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ni Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingaw may kakanyak, imti may salay nga sa mapaimbag toy kararungan. Bagiken ni Kristo asalakan, inkam awaten, asang kagimungan, sapay daiti daytoy panangan,
Inkam maguno kapyat sa ngalubungan ni Kristo Jesus, anak no anasudi, inainda to daraken bagi isungaron tin kamawaten pigsayan ken talingen bagi kendaraan ni Kristo asalakan inkam mawatin asang kagimungan sa taiti daytoy panangan inkam magunon kapyat sa ngalubungan nadaig asaklan mo inkam umaside naide pasilaw tibiyag inkam iseke tuy si bubukil labiyag ken kaitalen igat ken lulwa inkam paepe bagi kendaraan ni Kristo asalakan inkam awatin asang kagimungan sapay kuman taiti daytoy panangan inkam magunon kapyat sa ngalubungan. Kumararag tayo. Kalpasan di panangan mi itinaylangitan at araon, ipaay mo apo, takan kanayon at arigagayan mi titinapay tibiyag. Gapuken apo Meso Kristo, ng anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti nasantuan amisa, intayon, iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo. Naimbaga bigat tayo, amin Apo.
panagyaman tayo kakabsat. Yaay ni Jesus Dios tayo kinayat. Adungal daw tinaglabas kanya, ngimday tuye, timang ted puno aragsa.